Nos ta sumamente orguyoso di por anuncia cu nos tin e inauguracion oficial di nos Residencia Blenchi, cual ta un compleho dedica special na nos comunidad di 55 aña bay ariba. Manera nos tur sa, e necesidad pa casnan accesibel y pagabel ta keda crece diariamente y tambe cu esey eigenlijk e grupo di adultonan mayor ta un gran parti di e grupo aki di necesidad. Dus anos tambe riba nos lista di espera nos ta mira cu tin por lo menos 49% di persona riba e lista cu ta adulto mayor, dus 55 aña bay ariba, y tambe den esaki 79% di e grupo aki ta pidi pa un apartamento di un camber. Dus p'esey e compleho aki ta perfecto, nos por a convirti'e den 48 apartamento di un camber cu ta perfect pa un persona of un pareha. Esaki no ta e prome proyecto cu nos tin pa e adultonan mayor, nos tin cinco aki na Aruba caba, dus esey cu esey nos ta semper tene cuenta pa ponele den un ambiente cu ta trankil, dus zorg pa e ta localisa un caminda mas central, dus tur esaki ta hopi importante y awor aki dus e Residencia Blenchi ta bay bira nos di seis ban bisa bario of compleho pa e grupo aki. Wel, e proyecto aki ta ofrece hopi beneficio. Pa di prome, nos por a renovele den relativamente corto tempo y pa un bon prijs. Dus bo por imagina si bo cuminsa traha esaki di comienzo, solamente e preparacionnan caba ta tarda un par di aña. Dus esey ta hopi bon y nos por a convirtiele door cu ta apartamento pa studiante, nos por a convirtiele dus den 48 apartamento tambe pa un persona of un pareha. Otro cos tambe, el a bin caba cu su facilidadnan cla cu ta yuda tambe crea un ambiente ameno y trankil pa su habitantenan. E ta bin cu un cura hopi bunita cu hopi berde, bo tin tambe un casibo grandi, un piscina, dus hopi un ambiente pa stimula, ban bisa, e bienestar di e habitantenan, cual ta algo cu ta hopi importante pa nos como FCCA. Bo sa, bo kier ofrece no solamente un vivienda, pero un hogar, un caminda unda hendenan por sinti nan mes contento, trankil. Y tambe nos tin un ekipo di woon- en wijkbeheer cu semper ta bin cu actividadnan pa e habitantenan tambe pa stimula, dus pa nan ta mas social. Dus esaki ta un lugar tambe perfecto pa esey. Un otro cos hopi importante ta cu e lugar aki ta hopi bon localisa, dus ta hopi cerca di Do It Center, cu Save More, dus tur e habitantenan, cualkier cos cu nan mester, nan por hañ'ele facilmente y tambe e tin lugar pa expansion. Dus nos por crea mas apartamento di varios piso tambe den e compleho aki, dus esey tambe ta algo hopi importante pakico nos a scoge pa renoba e lugar aki. Nos kier agradeci tur hende cu a yuda haci e proyecto aki un realidad, naturalmente tambe contratista y su ekipo, pero en especialmente mi coleganan na FCCA cu a traha sumamente duro pa por haci esaki un realidad. Y pa nos na FCCA ta hopi importante pa nos por sigui ofrece viviendanan na tur esnan den necesidad cu ta pagabel, cu ta accesibel. Dus nos ta traha hopi duro pa por ofrece esey den un ambiente sano y cu ta promove, ban bisa, pa e hendenan por biba dushi y ta bo sa yuda nan pa nan bienestar. Dus ya caba den 45 aña nos a yuda 20.000 famia caba yega na nan hogar y esey ta algo cu nos ta lucha p'e. Mi tin cu bisa, e no ta facil, e ta keda un reto tur dia, pero mi ta spera cu pronto mi lo ta para atrobe dilanti boso pa un inauguracion nobo. Dus nos ta trahando duro riba esey. Tin proyectonan den pipeline, dus pronto nos lo comparti mas cu boso.